Benefisiáriu pensaun veteranu husi munisípiu Bau toba de'it iha portaun hodi hein atu simu fixa pagamentu no sei kontinua toba iha portaun to'o simu fixa. Segunda ne'e, Ministériu Kombatentes Libertasaun Nasionál hahú halo pagamentu dahuluk ba kombatentes no família mártir sira ne'ebé mak rejistadu iha tinan 2009, nune'e kombatente no família mártir husi munisípiu hotu mai Dili hodi simu fixa pagamentu, hodi hatama ba banku hodi prosesa ba pagamentu. Maibé benefisiáriu balun husi munisípiu Covalima mai kedas iha domingu hodi toba de'it iha portaun. Reprezentante benefisiáriu sira ne'ebé toba iha portaun hateten, sira sei kontinua toba iha portaun to'o simu fixa pagamentu, tanba distánsia munisípiu Dili ba Covalima dook liu, no folin transporte mós karun liu. Mai ami toba iha ne'e duni. Ohin atu bá saida balu koitadu loos, desizaun ne'e la saida. Tanba ida-ne'e mak bele karik, hatene ba estadu ne'e, ho governu, ministru, fó fatin di'ak, fó munisípiu ne'e rua-rua ka, munisípiu ida-ida ka, para ami koloka fatin ne'e para ami bele saida. Se ita bá tama hanesan umum dehan hanesan ne'e, ita haree ne'e, sira ne'e la merese para atu bele saida. Tanba ne'e ita ta'uk orsida balu mai loos atu foti osan lai, mai lori fali mate ba munisípiu. La hotu ami toba iha ne'e. Tanba mai orientasaun ami husu alin sira security iha ne'e, labarik sira dehan labele tama iha laran. Entaun ami mós husik, ami toba iha liur. Naran katak só udan ruma, imi bele fó fatin, ami tama bá, udan laiha tiha, ami fila fali mai toba ami-nia fatin. Ida-ne'e mak ami sai. Ami ta'uk orsida ita bá toba iha uma. Matan tomak hela hanesan ne'e, ita bá toba iha uma, ó sai mai, mak buat ruma iha dalan, maka sai tiha ne'e ita, ne'e ita loos mai foti osan, ne'e ita mai para lori mate ba munisípiu. Tanba ne'e mak ami para biar orsida la hotu bá mós, ami toba iha ne'e, i aban la hotu mós, ami toba nafatin iha ne'e. Hodi, só ita mak fila, tanba se ita fila mós hanesan ita fila, ita mai nafatin. Covalima mai iha ne'e 15 dolar. Mai 15, bá 15. Entaun se sai 30 dolar ne'e, ita mai la hetan ko solusaun di'ak ruma, ita lori fila bá uma, ita mai mak ita halai hela kan la di'ak. Di'ak liu ita buka dalan para toba nafatin iha ne'e, hodi hein orientasaun husi governu. Iha observasaun GMN ba atendimentu loron dahuluk, benefisiáriu barak, liuliu ferik no katuas, monu iha formatura laran, no balun halai sai tanba la aguenta ema sena malu, no balun obrigadu evakua ba ospitál. Tuir dadus, benefisiáriu ne'ebé simu pensaun besik 16.000. Romualdo Neves, Simão Ximenes, GMN.